guys, welcome to my YouTube channel. My name for YouTube channel na Classic CY, and if you never follow me for my YouTube channel, abeg make you jejely follow me. My name for my Facebook page na Classic CY page. So my people, whichever one you come across, make you jejely follow me, my people. My people, na love matter carry us come. Love, they say, is a very beautiful thing, my people. So my people, the matter wey carry us come na the matter of Mr. AY, comedian AY with a beautiful wife. As they celebrate their 13 years marriage anniversary, my people, this one huge. Marriage, 13 years marriage anniversary and 17 years of friendship. No be small thing, my people. This one a very, very awesome thing, and e worth to celebrate, my people. So our Mr. AY come write for Instagram page. He said, "The lovely journey of life continue after 17 years of knowing you as a friend and a lover. Our marriage has taught us much about certain kind of love that comes a place of imperfection. The way you always go the extra mile to make me feel love is one thing I would always adore you for. Thank you for making my life better every single day. Today I am promising you that all my dreams shall be about making yours come true. Happy 13 years wedding anniversary to us." So na wetin Mr. AY come write for Instagram page, my people. E come still go further. E come say, "Many stories to tell about fruitfulness concerning these two. Na pastor she be like man o, but I have kept her entertained for 17 years. Happy wedding anniversary to us." Come put emoji of love. So e come still write again, "A classic woman means to be independent, strong, stylish, smart, graceful, and responsible." So na wetin e write, my people. E come still write, e come say, "Did I just describe the woman I have known for 17 years? Yes." E come tag the woman name, come say, "Your simplicity is an ultimate form of sophistication, and your elegance is one beauty that will never fade. Happy anniversary to us." My people, love, they say, it's a beautiful thing. So na today they come dey celebrate their wedding, and na wetin Mr. AY write for Instagram page to appreciate his wife and to tell his wife say him love am so, so much. Then the wife come write, come say, "Thankful to God for his grace, mercy, and favor upon our lives. 17 years of friendship and 13 years of marriage. We definitely did not come this far on our own strength. It is not of him that willeth, not of him that runneth, but of God that showeth mercy. My dearest husband, we ride die for life." No be small thing, my people. As I dey yarn the story, I dey smile for here because I dey like when couples dey happy so, so much. So my amazing people, today na dey celebrate their 13 years marriage anniversary. Congratulations to you, Mr. AY. More celebrations to your home and good health and many, many things to come. So my amazing people, make una just type congratulations to them. So my people, the next matter we get to talk about na the matter of Ruby Orjiakor, as she hit 1 million followers for Instagram page. No be small thing o, na so she go gaga. She begin dey run about for the internet, dey run about for the streets and everywhere for her area. Congratulations to her. E no easy to hit 1 million followers, my people, for Instagram, and she dey very, very grateful like this. So my people, make una just type congratulations to this beautiful lady because she's a very, very happy lady, and those people wey be say know her well well, you fit still go check her for her Instagram page. People wey no know her, you fit go check her for her Instagram page. Her name for Instagram na Ruby Orjiakor. So na be her name. She na Nollywood actress and she get one beautiful daughter. So today she just hit 1 million followers for her Instagram page. So she just begin dey celebrate. Omo, e no easy to hit 1 million followers so, because this e no really easy. Instagram, to get all those followers, e no easy. So congratulations to you, Ruby Orjiakor. We say congratulations to you and more, more wins to come your way in Jesus' name. Amen. So my people, the next matter we get to talk about na the matter of Yul Edochie, this Nollywood actor, my people, as he acquire a new building for Lagos. So now he come write for Instagram page, he say, "When we dey jump bus go find movie role for Winners Hotel Surulere years back. We no know say one day we go own house for Lagos. If you give up, na you know o. Me, I never give up. Steady hustle. The dream is to become president of Nigeria, and it shall come to pass by God's grace. Amen. So my people, na wetin he talk, he say because he dey fight to become Nigeria president, and we hope so, because na the youth na go ever lead Nigeria very well. I think so. I don't know. So to be o, I don't know sha. So we wish good luck and congratulations to am for a new house wey he acquire for Lagos. E no easy to own house for Lagos. So my people, na so our tori take go today. Make una just celebrate with everyone wey I congratulate. Make una just celebrate with everyone I post. So because congratulation, when you dey congratulate people, and congratulation no go ever cease for your own house. So my people, make una type congratulation to everyone and each and everyone on the post. So I go see una for my next video. Make una stay blessed. Una bye bye. It's 1 million! It's 1 million! Tell everybody! Today, this page must catch fire. If you don't get airtime, follow her. If you don't get airtime, follow my page. You dey hear am? If you don't have airtime, follow my page. This page must catch fire today. This page must catch fire. Smoke, bomb, fire everywhere. You can call it now. 1 million.